ENGARENOK luka LC5s atupitoko kech nepepeka erabako kansulon kede iriongetalu ojokotau koteso kesi edokoto AKANIN kanu aingongar iministan iche keda alemar MPs ka aitigogong ikisila ichielu ikamanara kede epugae lo akwap nako Uganda. Apollo Kinton erionget loka Public Affairs Center Uganda Kauriano Tupak Benson Ekwe Ochen ngesi Apollo Kitnu Airiamon Kana. Akrono ella ngirina lo studi e parlamentare e kodos kesi tolo sere a seo e tojoka ninda alors que ça chamon kereno wali kata papenate eto some technology anyi bolebe mi puchu ta seo e peselare jokonoi are radio official electoral commission nara ilui popana pera puchu so dali monje bolotobore olotoko tikoni bala sane bija puchu seo yoda bera wedi karaka isare Achie kotoma akironu akoto ikole mara ikesi imoriaritos AITIDISIAR etiailo aboy kintok airabet araibonat MPs. Bala be AITIDISIAR na balo member wa parliament ipedora yoni kapungu ibu osweta ebwaikini akisomsina chie wapen taito pola kroma shoman aitojokara kroma ngaleu aitojokaturi iroti na yare kini bala be ikoto alemute system lo itojokare be arare seye president ojai tungan ne rukotori ngesi ene beti arauni atupito nike neba kazam sugun berani ngimeti ekoto ni kwapi district analote so local government ai boiki na sota jenu nebe uponi ba ni epotumu achete tungalu elemeti boka na oko uponi ba ni imeda unoni da kwapi local government nare jai apupinga pakia la polona kwa penerebe de lekioga graben nyesinai kamu tikabere maido kede serere eja kinyetengina lekioga graben ejoko ti osewne minister do poneke osewne member parliament do poneke tete member parliament epirago parliament ago ikinanyo au msoni tunga. We are also talking about separation of power. We are talking about parliament, we are talking about executive. Epero executive to influence parliament asoma kiro mekotongesi o marakiro ni bejokina kereno itunga. Kwenye aboy kintok atomona kesi apoto imuasino ale mariona atomona airabet. We disagree and we want to acknowledge that the National Youth Council Act is a body or rather an act passed by Parliament for reasons of inclusion and quality development, where all young people have equitable voicing of their opinions and representation to that effect. Mam tinga teibe ebyokibore ne alemar special interest groups. Na irano wanyo ni ranapo special interest groups erai eporoto letungalu ebektos kesi okwa. Eptosi bala atumunak. Ediasi podesha lo atumunak. Lumam directly elected MP epedori angaro parliament. Onye pedotap tumunaka monyakin. Kapa kesi. Kanuka TV East Habat Paul Eyoku Kosoroti.